M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, landirani kuthokoza kwa ife ana anu tsiku la lero lachiwiri pa 1 April 2025. Mukutidziwitsa kudzera m'mawu anu kuti ndinu amene mmapereka moyo kwa ife tonse, ndinu amene mmabweretsa chiyembekezo ndi chilimbikitso kwa ife tonse. Ndinu kasupe wa moyo, ndinu kasupe wa zokoma zosiyanasiyana pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Popanda inu tonsefe sitingakhalepo, zinthu zosiyanasiyana sizingakhalepo. Mutithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, nafenso kukhala zida zobweretsa moyo, zida zobweretsa chiyembekezo, zida zobweretsa zinthu zabwino pakati pa anzathu. Monganso tikumvera uthenga wabwino wa tsiku la lero, tikumbukire kuti pamene tikuyembekezera ubwino wanu komanso thandizo lanu, ife tikhale oyamika inu nthawi zonse ndi kumachita kufuna kwanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la MNENERI Ezekieli mutu 47 ndime ya 1 mpaka 9 kumaliza ni ndime ya 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Superintendent Jennifer Masauka kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu tenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 5 ndime ya 1 mpaka 16. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Alfred Likutcha, ACP, kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndidaona kasupe akutuluka kunsi kwa chiwundo cholowera ku Nyumba ya Mulungu chakumvuma. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Ezekieli. Masiku amenewo Mnjelo adabwerera nane ku chipata cha ku Nyumba ya Mulungu. Ndidaona kasupe akutuluka kunsi kwa chiwundo cholowera ku Nyumba ya Mulungu chakumvuma. Poti nyumbayo inali yoyang'ana kumvuma. Kunkayenda madzi kunsi kwa chipupa chakumwera cha Nyumba ya Mulungu, chakumwera kwa guwa. Adanditulutsira pa chipata chakumpoto. Nazungulira nane panja pake mpaka ku chipata chakunja choyang'ana kumvuma. Ndipo ndidaona madzi akutuluka chakumwera kwa chipata. Munthuyo adapita chakumvuma ali ndi choyesera m'manja mwake. Nayesa mamita 500. Kenako adandiwuza kuti ndilowe m'madzimo. Madziwo adandilekeza mkakolo. Adayesanso mamita 5. Nandilowetsanso m'madzimucha. Ndipo madziwo adandilekeza mchiuno. Adayesanso mamita 500. Ndipo madziwo adasanduka mtsinje ndithu. Ine osatha kuwoloka. Poti madziwo adakwera, anali ozama kwambiri,
olira kusambira pooloka. Apo adandiwuza kuti, iwe mwana wa munthu, wazionatu zimenezi ati? Atatero adandibwezera ku gombe la mtsinjewo. Titafika ku gombeko, ndidaona mitengo yambiri pambali iliyonse ya gombelo. Tsono munthuyo adandiwuza kuti, madzi amenewa akupita ku chigawo chakumvuma cha dziko kutsikira ku chigwa cha Arabu. Potsiriza pake akakathira mnyanja yakufa imene madzi ake ali oyipa. Madziwo adzakoma. Kumene mtsinjewo ukayende, cholengedwa chilichonse chidzakhala ndi moyo. Nsombaso zidzachuluka. Pakuti madzi amenewa amapita kumeneko kuti akakometse madzi amzake. Ndipo kulikonse kumene mtsinjewo ukuyenda, zonse zidzakhala ndi moyo. Pambali pa mtsinjewo, pa gombe lililonse, padzakhala mitengo yobereka zipatso za mtundu uliwonse. Masamba ake sadzafota, ndipo zipatso zake zidzakhala zosalekeza. Izidzabereka mwezi uliwonse, chifukwa madzi ake ndi ochokera ku Nyumba ya Mulungu. Zipatso zake anthu adzadya, ndipo masamba ake anthu adzachitira mankhwala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo kunali chikondwerero cha chipembedzo cha Ayuda, ndipo Yesu adapitako ku Yerusalemuko. Kumeneko kunali dziwe, dzina lake pa Chiyuda ndi Betesida. Dziweli lili pafupi ndi chipata cha nkhosa, ndipo lozingidwa ndi makonde asanu. M'makondemo munkagona anthu ambirimbiri odwala, akhungu, opunduka miyendo ndi opowala ziwalo. Iwo ankadikirira kuti madzi agwedezeke. Pakati pa anthu odwalawo panali wina amene adadwala zaka 38. Yesu adamuona ali gone, nadziwa kuti adadwala nthawi yayitali. Tsono adamufunsa kuti, kodi ukufuna kuchira? Odwalayo adati, Ambuye, ndilibe munthu wondilowetsa mdziwemo madzi akavundulidwa. Ndikati ndilowemo, wina walowa kale. Yesu adamulamula kuti, dzuka, tenga mphasa yako, yamba kuyenda. Pompo munthuyo adachiradi, nanyamula mphasa yake nkuyamba kuyenda. Tsikulo linali la Sabata. Choncho Ayuda adawuza munthu amene adachirayo kuti, lero mpa Sabata, malamulo athu sakulola kunyamula mphasa yako. Koma iye adati, amene wandichiritsa ndiye wandiwuza kuti nyamula mphasa yako yenda. Iwo adamufunsa kuti, munthuyo ndani amene wakuwuza kuti unyamule mphasa yako yende? Koma wochirayo sadamdziwe, popeza kuti Yesu anali atalowerera mkati mwa anthu ambiri amene anali pamenepo. Pambuyo pake Yesu adapeza wochira uja m'Nyumba ya Mulungu, namuwuza kuti, ona wachira tsopano, usakachimwenso, kuti chingakugwere choopsa china koposa pamenepa. Munthuyo adapita nakawuza Ayuda kuti, Yesu ndiye amene wandichiritsa. Popeza kuti nali tsiku la Sabata pamene Yesu adachita zimenezi, Ayuda anayamba kumuvutitsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero lachiwiri pa 1 April, Mulungu akutipatsa chilimbikitso kuchokera m'mawu ake oyamba a tsiku la lero, buku la Ezekieli, kuti Mulungu ndiye opatsa moyo. Mulungu ndiye obweretsa chiyembekezo, Mulungu ndiye obweretsa chimwemwe pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Akupereka fanizo
lokuti panali dziko limene munalibiretu madzi ndipo anthu ankavutika kusowa madzi. Koma Mulungu anamutenga mneneri Ezekieli kukamuonesa madzi, ndipo ndikumuwuza kuti madzi amene wakhala akuyenda kwina kulikonse kumene madzi akupita kuzikhala kukumera zinthu zosiyanasiyana, kuzikhala kukubweretsa moyo osiyanasiyana, zinyama, mitengo zikhala zikusangalala chifukwa cha madzi angati amenewo. Kuti Mulungu ndi amene amabweretsa chimwemwe pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ifeyo ngati ana a Mulungu tikuyenera kukhala mwa Mulungu kuti chimwemwe chake cha Ambuye Mulungu chikhale mwa ife. Ifeyo ngati ana a Mulungu tikuyenera kukhulupirira Yesu Khristu, tikuyenera kukhala ndi amayi Mariya kuti amayi Mariya komanso Yesu Khristu azibweretsa chimwemwe pakati pathu. Tikamakhala ngati banja, tikamakhala ngati akhristu, tikamakhala ngati anthu kapena akatekumeni, tizikumbukira kuti chimwemwe chathu, moyo wathu wabwino, moyo wathu wachisangalalo uzapezeka mwa Ambuye Mulungu. Augustino Oyera panali nthawi inake imene moyo wake iyeyo ankaganiza kuti ankasakasaka zinthu zomusangalatsa, ndipo ankalimbana ndi zinthu zosiyanasiyana za pa dziko lino lapansi kuti apeze chimwemwe, apeze zinthu zomusangalatsa. Ndipo adachita zinthu zosiyanasiyana zosakhala bwino pano pa dziko lapansi, machimo osiyanasiyana amene ife tingathe kuwanena. Mayi ake Monica Oyera anali kumupempherera kuti atembenuke, akhale munthu wopereka chitsanzo chabwino pakati pa chinyamata, anthu osiyanasiyana, ndipo kuzera m'mapemphero zonsezi zinatheka. Augustino uja anasinthiratu moyo wake ndi kukhala munthu wopereka chitsanzo chabwino, olemba mabuku azauzimu, anali wansembe mpaka anazasanduka kukhala episkopi, ndipo analemba zinthu zambiri zimene ife timazigwiritsa ntchito mu mpingo wathu popeza ndi chiphunzitso chachikulu. In fact, he is the doctor of the church, malingana ndi zimene iyeyo anazilemba. Koma atangotembenuka kumene ananena kuti ndinkangochedwa ndi zinthu za dziko lapansi, panopa tsopano ndazindikira kuti chimwemwe chimene ndinkachisakasaka chicha, ufulu umene ndinkausakasaka ucha, mtendere umene ndinkausakasaka ucha, komanso chisangalalo chimene ndinkachisakasaka chicha chikupezeka mwa Ambuye. Mitima yathu isizakhazikika pokhapokha itakhazikika mwa Ambuye. Let have I known that your will is established forever. I was seeking for freedom, for joy, for happiness, for peace. But now I have realized that the true peace, joy, happiness, and freedom are found in you, O Lord God. Our hearts are restless until they rest in you, O Lord God. Ndizimene ananena iye kuti chimwemwe chathu chenicheni, chisangalalo chathu chenicheni, ufulu wathu weniweni, mtendere wathu weniweni umapezeka mwa Ambuye Mulungu. Ngati tikupanga zinthu zosiyanasiyana popanda Yesu Khristu, popanda Mulungu, zangati zimene zizooneka ngati zosangalatsa, koma kumapeto kwake zikhala zinthu zotibwereka mu mtima, zoononga moyo wathu, zochotsa chimwemwe chathu, zochotsa chisangalalo chathu. Chimwemwe chathu chenicheni chipezeke mwa Ambuye Mulungu. Uthenga wabwino tikuwuzidwa zinthu zimene zili zofunikira kwambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tamva za nkhani yokhuzana ndi munthu amene anakhala zaka 38 pafupi ndi dziwe limene anthu ankakhulupirira kuti dziwe limene lili madzi akangogwedezeka oyambirira kugweramo achiritsidwa. Ndipo kuti pozungulira dziwe ngati limene lili panali anthu ambiri odwala, okanika kuyenda, osaona, anthu amene anali ndi mavuto osiyanasiyana. Ndiye panali munthu uyu amene anakhalapo zaka 38. Iye amati madzi akagwedezeka, popeza amakanika kuyenda, amapeza kuti anthu ena mwina osaona kapena anthu ena mwina ovutika mkono amapeza kuti ajoweramo kale ndi kuchiritsidwa. Koma iye mpaka na zaka 38 anachoka kwawo ndi kukhala pambali apa amakanika. Ambuye Yesu anampeza aligone pamphasa kuti kodi ufuna kuchira, anafunsafunsa ngati imeneyi. Iye ndikupereka nkhawa zake, palibe amene akumanditenga kukandiponya mudziwemo, madzi akakhala kunena kuti agwedezeka. Ambuye Yesu anangomuwuza kuti tenga mphasa yako, yamba kuyenda, uzipita. Ndipo nthawi yomweyo anachiritsidwa. Atachiritsidwa anakumana ndi Afarisi popeza tsiku limene linali lopemphera. Chifukwa chani ukugwira ntchito ponyamula mphasa? Iye ndikuwawuza kuti munthu amene wandichiritsa ndi amene wandiwuza kunena kuti ndinyamule mphasayi. Ndipo kumapeto kwake anazindikira kuti munthu uyo anali Yesu Khristu. Pali zinthu zingapo zimene tiyenera tiphunzire pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku apa. Tingathe kupezeka kuti tili ndi mavuto osiyanasiyana, mwina kwa nthawi yayitali zina zake sizikutiyendera bwino. Mavuto amene tili nawo sizidzakhala nawo pa moyo wathu wonse, nthawi izakwana izatha. Zathu mavutowa anali nawo kwa zaka 38, koma atakumana ndi Yesu Khristu
mavuto ngati amenewo anatha. Ifenso tingatokhala pa mavuto m'banja mwathu, mavuto kuntchito kwathu, mavuto pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chimene tikuyenera kukumbukira ifeyo tikumane ndi Yesu Khristu. Tikakumana ndi Yesu Khristu atithandiza. Ndipo Yesu Khristu akatifunsa funso kuna kuti kodi ufuna kuchira, kodi ufuna chani, tithe kuyankha zimene ife tikufuna. We should know our problem, we should know our challenges, and we should be able to express it before Jesus Christ. We should be able to express them before God. Kuna kuti Mulungu atithandize, chifukwa tikuziwa ndi kuzindikira zinthu zimene ifezo kutipinga pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mzathu uyu zaka 38. Komano atakumana ndi Ambuye Yesu, zonse zinatha, osakhalanso kunena kuti achite kumuchirisa monga momwe tikuzira Ambuye Yesu mene amachirisira muja, kumugunda kapena kumupempherera ayi zimenezo panalibe. Tenga mphatso yako yenda. Ifenso mavuto amene tili nawo, Mulungu Ambuye Yesu munyengo ino ya Lent atiuza, atiziwisa kuna kuti tengani mphatso yanu amayi, tengani mphatso yanu abambo, yendani. Mphasa ndi chinthu chimene chakhala chikutivuta kwa nthawi yayitali. Mavuto amene akutivuta kwa nthawi yayitali. Kati makonda kukhazikika pa zinthu zina zake zosakhala bwino, imene ndi mphasa yathu, imene Ambuye Yesu afuna kuti sangokhalira kugona yayi, tizuke sopano tiyende, mavuto ngati amenewo atheretu. Ambuye Yesu amatikonda tonsefe kudzera mwa Ambuye Mulungu, amene amafuna kuti ife tikhale anthu omasuka, tisakhale akapolo. Choncho uyu amene ali ngati kapolo wa tchimo, wozingidwa kwa zaka 38, zimene zinatha atakumana ndi Ambuye Yesu. Chachiwiri chimene tikufuna kuphunzira tsiku la lero ndi chakuti nthawi zina timakhulupirira kapena timaganiza kuti mayankho anzathu ndi mayankho athu. The solutions for our friends, our colleagues, is our own solution as well. Ambuye Yesu akuti ayi, uyu anakhala apa zaka 38. Iye maganizo ake analonena kuti mayankho anga ayankhidwa ndikagwera m'mazimu. Popeza anzanga mayankho awo akumayankhidwa akagwera m'mazimu. Mulungu amapanga zodabwisa zosiyana-siyana. Kunja kuno kuli anthu amene amapanganso zinthu zosiyana-siyana. Ena mayankho awo amayankhidwa kuzera mu ntchito imene amagwira. Ena mayankho awo amayankhidwa kuzera ma business amene amachita. Ena mayankho awo amayankhidwa kuzera mwa anzawo amene amakhala nawo. Ifeyonso Mulungu akuziwa mayankho athu kuti azayankhidwa motani. Ife sitikuyenera kutengera zimene anzathu akuchita, kuna kuti popeza anzathu anapeza mayankho awo kuzera mwa kuti nafenso tizipanganso chimodzimodzi ayi. Ma business ndi osiyana, ena ngati akupanga tingoyerekeza, ena kupanga akaunjika, ena kugulitsa zinthu zosiyana-siyana ka mandasi, bread, ena ali ndi grocery, ena amapanga mataxi, ena amapanga chani. Ifenso Mulungu akuziwa kuti mavuto athu, nkhawa zathu, matenda athu azatha bwanji. Sitikusowa kuti tikakamire zinthu zimene sizikuyenda. Kuna kuti popeza anzathu kugulitsa, kulima chimanga kapena kulima mbewu zosiyana-siyana akagulitsa zimayendera, nafenso tizipanganso chimodzimodzi ayi. Mulungu adzatipasa njira kapena mwina watipasa njira yona kuti ife tigwiritse ntchito. Njira ngati imene ife tikhazike mu njira ngati imeneyo, tisatengere zimene anzathu ena akuchita. Uyu zaka 38 ali padziwe, sanachiritsidwe. Atakumana ndi Ambuye Yesu anangomuwuza kuti nyamula mphasa yako yenda, pompo anachiritsidwa. Ifenso tizizindikira kuti Mulungu azatiyankha ifeyo mayankho athu mu njira zosiyana-siyana. Chachikulu ndichonena kuti tikumane ndi Yesu Khristu. Tikumana na Yesu Khristu bwanji? Tikumana na Yesu Khristu pamene tikulimbikira kupemphera. Kupemphera ku nyumba kwathu, kupemphera kumphakati, kupemphera ku chechi, kupalichi kwathu, kupemphera ngati banja. Potero tizakumana ndi Yesu Khristu azatithandiza kuti zimene zakhala zikutivuta kwa zaka zambirimbiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati mzathuyu zitheretu ndipo tichiritsidwe. Choncho tikuyenera kukhala anthu okhulupirira. Chinanso chimene tikuphunzira mu uthenga wabwino tsiku la lero ndi chakuti pamene anthu ena ali pa mavuto, anthu ena akawathandiza, ife tisamakwiye, ife samatinyase, ife samatibowe. Uyuyu mzathuyu anakhala zaka 38 akusowa chithandizo. Pamene anthu ena anamuona kuti wachira wanyamula mphasa yake, momoti ayamike Mulungu, antamande Mulungu. Sopano amafufuza kuna kuti wapanga ngati zimenezi ndi ndani, momoti anyadire. Ambuye Yesu afuna atiphunzitse ifeyo kapena Mulungu afuna atiphunzitse ifeyo tikhale anthu oyamika Mulungu pa zazikulu zimene Mulungu amazichita pakati pathu. Osakhala kuona tanthu ting'ono tiona kuti tithe kusokoneza zinthu zazikulu zimene zinali kuchitika pakati pathu. Ndikudziwa kuti pali anthu ena amene akhala ndi mtima wothandiza, amene akhala ndi mtima ona zinthu zichita bwino, ziyenda bwino mwina pakati pathu. Koma ena mwa iwo amalephera chifukwa kuti anthu ena akapanga zangati zimenezo imakhala ili nkhani pakati pathu. Lero Mulungu afuna atitsutse. Iwo amene achita zinthu zabwino tiyeni athokozeni.
ndipo tiyamike Mulungu chifukwa kuti anthu ena achitidwa zabwino zosiyanasiyana. Tisakwiye chifukwa kuti anthu ena athandizidwa, tisakwiye chifukwa kuti anthu ena akupeza bwino kudzera mwa anthu ena akufuna kwabwino. Nthawi ina iliyonse ife chimenecho chikhale chinthu chotisangalatsa kunena kuti mmodzi mwa anthu athu, mmodzi mwa abale athu akuthandizidwa, ndipo ife tikhale tili anthu onyadira nthawi zonse. Tipemphere. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, tikutize koma kwambiri chifukwa cha chikondi chopanda malire chimene mmationetsera ife ana anu. Tikutize koma kwambiri chifukwa cha mphatso ya moyo komanso chimwemwe chimene mmatipasa pakati pathu. Tithandizeni kukhulupirirani nthawi zonse kuti ngakhale timatha kukumana ndi mavuto osiyanasiyana, koma nthawi ikubwera kudzera mu chikhulupiriro chathu chimene mwana wanu Yesu Khristu tikakumana naye atithandize. Tithandizeni kukonda kupemphera, tithandizeni kukhulupirirani nthawi zonse mu nyengo zonse. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yeah.